Banyak oleh-oleh dari Sumatera Barat tu. Yang pertamo, ado yo lamang panggang, kolak bongko, kemudian lapek sagan, ado lo onde-onde, ado lo kue sapi. Banyak lah dunsanak. Ado lo, amo tu, si lemak, ado lo si manih, sarikayo, dan ado lo kipang sanak. Dak bipang lah, kipang, ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak di ma sajo barado. Kaba dak lo buliah pulang kampuang lai dunsanak. Ko lah 2 tahun dak pulang kampuang. Tahun patang dak bisa pulang, tahun kini dak lo bisa pulang. Baa lai, virus ko dak pai-pai deh. 3-5 tahun lai ko dak pai-pai tu, dak bisa lo pulang 5 tahun lai tu. Yo, dak dapek aka. Baa kecek awak gitu. Awak lai nak pulang, banyak urang nak pulang kampuang mancaliak mamak, mancaliak mande, ibu jo ayah nan masih ado, mancaliak sanak famili. Nah, dak buliah pulang. Awak sabana nak pulang lo mah dunsanak. Jak patang awak nak pulang leh. Lah awak rencanakan pulang tu tanggal 6. Kiro tanggal 6 sampai tanggal 17 tu dak buliah pulang kampuang dah. Tu dak kapaneh atiaknyo dah. Lai ado jo urang nan nekat pulang kampuang, tibo di Merak nyo suruah baliak kanan baliak. Tibo, alun pulang ka Jawa. Nyo lah nak tibo di kampuang lai, nyo suruah pulang baliak dek petugas. Baa awak ka malawan petugas, yo dak? Yo payah kini. Tu nan partamo, nan kaduo, iduik di rantau nan mandarakuh dunsanak, babahayo bana payah. Manggaleh kini dak tantu a nan ka digaleh lai deh. Dak ado urang nan mambali deh. Bayang dak ado urang nan mambali deh. Baa awak ka manggaleh tu. Banyak urang manggaleh, contoh manggaleh baju lah, manggaleh kain, manggaleh sate, manggaleh nasi, manggaleh nyiak iko nyiak ni, dak ado urang nan mambali tu, baa tu awak. Dak dapek aka awak dah. Urang nan mambali tu dak ado, karano baa, karano pitih dak ado tu dunsanak. Jadi kami di rantau kini kamari payah nah tu. Kok ka pulang dak buliah. Kok ka batahan jo di rantau pitih dak ado, ka manga awak lai tu. Sia ka maagiah pitih di rantau ka? Itu. Jadi, kami jo dak bisa pulang doh. Mancaliak mande, mancaliak ayah, mancaliak dunsanak-dunsanak bagi nan masih mampunyo ayah, masih mampunyo mande. Kalau awak sacaro pribadi, ayah mande awak dak ado lai dah tu. Nan ado cuma kakak-kakak, kemudian, ponakan-ponakan, dan cucu-cucu nan di kampuang. Jadi, baa ka awak lai. Taragak lai, taragak pulang. Tapi situasi dan kondisi dak mamungkinkan. Nyo larang di pamarintah pulang. Nyo ambek, banyak polisi-polisi, tentara-tentara maambek nah. Ado nan pakai tank. Lah bacualah negara awak tu. Masa pakai tank, bacualah urang ka parang. Antahlah dunsanak. Bantuak alah ka rakyat itu. Yo baa lai, model itulah. Tak bisa disalahan tu. Tu kok nak pulang mano, misalnyo nak tasasak pulang, misalnyo kok ado nan maningga, ado nan sakik, baa ko lah tu. Keceknyo lai, lai bisa yo pulang, tapi banyak lo syarat-syarat dah. Antigen, swab, oh, alah keceknyo dah, rapid, SIKM, surat izin keluar masuk, nyiak kareneh paneh, buat banyak bana. Tu lah. Payah ni pasulik awak tu baa lai. Yo kan bukan karano apo. Karano panyakik, karano corona, antahlah, dak tahu awak dah. Bilo ko lah corona ka pai. Tapi kalau kecek kan corona. Kan urang lua masuak jo ka nagari awak ko. Nah, tu kan payah awaknyo tu. Kecuali awak tu dak buliah mudik, sia se dak buliah keluar masuak Indonesia tu dak baa. Sia se dak buliah masuak Jakarta atau daerah-daerah lain dak baa dah. Tanpa kecuali. Kan urang lua masuak ja. Tu baa awak andak lai. Ka manga awak andak lai. Itu tu paso manuruik sayo. Kok ka malawan awak? Kok nyo tatangkok awak? Tu ha. Dak payah. Kalau baprotes awak, nyo tangkok awak tu. Awak pi dak punyo, awak dak punyo dayo lah. Dak punyo dayo lah. Tu baa lo caro lah. Itu. Jadi, dunsanak, tu, a namo ko. Ciek lai dunsanak, kini nan paliang rugi kini urang nan punyo oto gadang, dunsanak. Padang, Jakarta, nah. Kemudian ka kota-kota lain tu paliang rugi gadang, nah. Baa tu, karano dak buliah pulang dah tu. Armada tu dak buliah bajalan dah tu. Nan paliang ruginyo tu bosnyo tu. Nan punyo oto, contoh oto NS, NPM, MPM. Tu bos tu rugi gadang lah. Nan partamo, nan kaduo, supir rugi gadang lo nah tu. Tapi supir itu lo nan nyo arok kini. Urang rayo ko banyak panumpang pulang pai. Itu nan arok supir. Tapi sabagian supirnyo dunsanak. Sabagian supir lainnyo basyukur dunsanak. Karano ado istirahatnyo bakumpua jo anak bininyo. Kalau supir ko dunsanak, mangecek anak dunsanak, tu jarang basobok jo anak bini nah. Apolagi supir oto kadang-kadang dari Padang ka Jakarta. Tibo di Padang, istirahat agak 3 jam, 4 jam, baliak lo ka Jakarta lek. Tibo Jakarta, baliak lo Padang lek. Padang, Jakarta, Jakarta, Padang, Padang, Jakarta, Jakarta, Padang, Padang, Jakarta. Mulai itu iduiknyo taruih dah. Ndak ka tahan awak tu. Raso di awak ndak tahan tu, dunsanak. Iduik tu monoton. Nah, ini kini kesempatannyo lo untuak apo nah? Untuak libur bagi sabagian supir. Bagi supir nan, sabagian supir nan lain, nah. Tu indak lah tu. Tu kesempatan mancari pitih nah. Tu beda supir oto gadang daripado oto kaciak-kaciak. Daripado angkot, angkot, oh, bia sakati dinyo se nah. Nak liburnyo libur se. Tapi dak ado panumpang, libur dia, sanjo lah pulang. Ko oto Padang Jakarta dak bisa. Tibo di kampuang ni, istirahat 3 jam, 6 jam, hanyo baliak lah nah tu. Cak itu. Nah, jadi, kasimpulannyo, dunsanak, kami di rantau, mohon maaf dak bisa pulang ka kampuang, dunsanak. Mancaliak dunsanak, dunsanak, mancaliak ayah jo mande nan masih ado. Silaturahmi jo dunsanak-dunsanak nan ado di kampuang dak bisa doh, dunsanak. Karano keadaan situasi dan kondisi nan mahukum lah. Ko lah 2 tahun kami dak pulang kampuang. Jadi, baalah namo tu. Ka bakirim pitih pulang, kami dak lo bapitih tu. Awak anyuik baa lo ka manorong urang anyuik, ha, tu nah. Jadi, iduik di rantau kini sadang payah bana, apo nan digaleh, sagalo apo nan dijua, dak laku, karano urang dak bapitih di rantau. Ha, jadi keadaan bana tu nan mahukum, dunsanak. Ha, itu nah, dunsanak. Ha, jadi, itu se lah, dunsanak. Ha, kirim se kami oleh-oleh, ya. Ha, bagi dunsanak-dunsanak nan ado di Sumatera Barat, ya, silakan mangirimkan oleh-oleh ka rantau, ka untuak urang rantau, karano kito banyak oleh-oleh yang ado di Sumatera Barat, contohnyo lamang panggang, ya, kemudian lapek sagan, ado lo onde-onde, ado lo kue sapi, osin lamak, ado lo simani, sarikayo, dan ado lo kipang, sanak. Dak bipang lah, kipang, ya. Kipang jo kue bawang. Kipang tu ado duo, ado kipang bareh, ado kipang sipuluk. Abih dagang lah malang, taragak bana badan nak pulang. Pulang, taragak pulang ka kampuang, tapi indak badayo. Musibah datang timpo batimpo.